Da·o skanggipa koborni katta bichongrangko knatchengna. New Delhi-o ong·atgipa AI Impact Summit-ko Prime Minister Narendra Modi re·mitele agana. Ma·mongni Vibrant Village Program-ni gnigipa bakna Meghalayani 192 songrangko seoka. A·chik a·songo chibrim jeleming neng·nikaniko on·engani gimin Chinese pangolin-rangko ripinge rakkina gita Chief Minister Conrad K Sangma ku·rachaka. Da·o koborrangko talbate parakatna. Adita somairangna skang matchotgipa New Delhi-o ong·atgipa AI Impact Summit-ko Prime Minister Narendra Modi re·mitele aganaha. Sanskrit Subhasitam-ko social media-o share ka·enba Prime Minister-ni aganani gita India-ni namen jaksrapgipa ong·ani gimin ia summit-ko a·gilsak gimikon de·miteltokaha. Uni aganani gita maikai India-ni chadamberang technology-ni a·bao mikkangchina chanchie kam ka·enggiparang mande jatna dal·bee namgni ong·gen uko paraka. AI Impact Summit 2026-ko ong·atgipa New Delhi Declaration on AI Impact-ko ra·gatani baksa matchotaha. Jean Artificial Intelligence-ni bidingo a·gilsak gimik bakrimgrike kam ka·anio mongsonggipa chu·sokaniko man·aha. Shillongni MP Ricky AJ Syngkon-ni sebokako hospital-ona ra·angmitingo Mawlai Mawiong Community Health Centre-o doctor dongja ine inquiry report ka·gipako Meghalaya sorkari nianiko dakenga. Staff chu·ongjani gimin manderangchi badi ka·ani ja·man District Medical and Health Officer-chi report-ko on·aha. Official-rangni aganani gita uko Dr. H Gordon Roberts Hospital-ona watatna skang nurse-rang emergency protocol-rangko ja·rike kamko ka·aha. Jeon uko siaha ine attam chet 42 bajio parakataha. A·dok gimiko sak 42 specialist-rangni kamna biaprang dongani baksana PHC-rang aro CHC-rang gimiko sak 260 Medical and Health Officer-ni kamna biaprang donga. Meghalayani Jim R Marwein-ko 2024 bilsini Select List Non-SCs category-ni ning·o Indian Administrative Service, IAS-na seokaha. Uko ia kamna seokaniko 2026 bilsini February 17 tariko Indiani sorkarichi u·iataha. Uko probation-o donchengenba Assam Meghalaya Joint Cadre-na seokaha. 1972 bilsini November 17 tariko atchigipa Marwein, 2024 bilsini January 1 tarik aro December 31 tarikni gisepgriko kamna biap bangbang donggipao IAS kamna napaha. Chinese pangolin-rang gimangengani gimin A·chik a·songo chibrimrang agrepile jelenganiko opposition dilgipa Mukul Sangmani janapani ja·mano Chief Minister Conrad K Sangma Chinese pangolin-rangko ripinge rakkina gita ja·kurangko de·na ku·rachakaha. Question hour ong·mitingo Pa Mukul Sangmani aganani gita pangolin-rangko niamgri sikar ka·engani gimin chibrim jelani agrebataha. Jeni a·selan a·barango ge·a gamanirangni a·bao gama ge·anirang nosto ka·ako man·enga. Uni aganani gita South Garo Hills-ni Baghmaraoni buring bolgrim do·omatrangko nirok simsaka indiba salgochipak jolde maming dakchakani dongja aro uni gimin South West Garo Hills-o gital Wildlife Division-ko kulichina gita am·aha. Una aganchakeming Chief Minister-ni aganani gita administrative-ko abalatani kamko ka·enga aro pangolin-rangko chu·sokbe ripinge rakkina gita ua an·tangan proposal on·gipako nigen. Chief Minister Conrad K Sangmani aganani gita, Governor-ni janape agangipani gitade 9.66% GSDP tangdoaniko man·eming Meghalayan da·ode India-o gnigipa ta·rakbate tangdoenggipa economy ong·a. Budget session ong·mitingo sing·anina aganchakeming, uni aganani gita 2024-25 bilsio Tamil Nadu 11.19% ta·rakbate tangdoaha, indakeming batanggipa bilsi gittamo Meghalaya 10% tangdoaha. Per capita income-ba 2018-19 bilsio gong 88,954oni 2024-25 bilsio gong lak 1.57ona tangdoaha. 2009 bilsioni ming lak 3.66 kamni cholrangko tariaha. Salo gong 525 ka·e hajirako on·gipa welfare scheme-rangoniko sak lak 8 mang manderang namgniko man·aha. Chief Minister Conrad K Sangmani Assembly-na u·iatani gita ma·mongni Vibrant Village Program-ni gnigipa bakna 192 songrangko seokaha. Selani MLA Balajied Synremni sing·anina aganchakenba uni aganani gita iako Ministry of Home Affairs seokaniko dakaha aro tangka paisa chamataniko da·o senge dongenga. 2022 bilsio dontongatgipa Border Area Development Programme-ni palo ia scheme-ko a·bachengatgipara a·songni simari jolrango namro silroaniko dakna nisan ka·a. Ian rama jal·angko tarina, telecom connection-ko on·a, bijoli sale on·a, janggi tangani cholko on·a aro tourism-ko tangdoatna gisik on·bate kamko ka·a. 2025-26 bilsio Interstate Border Development Project-rang a·dok sorkari gong crore 14.99ko chamaha. Chief Minister Conrad K Sangmani Meghalaya Legislative Assembly-na aganani gita, chiring chidare rong·kol, trekking re·gipa rama, chibol aro sacred grove-rang donggipa tourism-na namgipa biaprangnasa homestay scheme-ko on·bataha. VPP MLA Heavingstone Kharpranni sing·anina aganchakeming uni aganani gita biaprangko bon·kame ti ka·aniko dakna skangba songni manderang aro district authority-rang baksa agangrikchengaha. Tourism Minister Timothy D Shirani aganani gita, ming 877 project-rangko sanction ka·aha, jeonin sak 843 namgniko man·gipa manderang dakchakaniko man·aha. Unit dampraknan 70% subsidy baksa batbegipa gong lak 10ko on·aha. Dorgasto gal·giparang bank loan-chi ja·man chakatako man·enggiparango dakchakna gita Chief Minister ku·rachakaha. Malviya Nagaro, Arunachal Pradeshoni me·chik baksa ong·a obostani ja·mano Salgro Salaram joloni manderangni kosako jat basee namgija kamko dakgipako Chief Minister Conrad K Sangma matnange aganaha. Air conditioner-ko tekmitingo a·mang a·dimu ga·akdapani gimin kragija kattarangko aganeming nanggrikani ong·gipani kosako Bharatiya Nyaya Sanhitao on·gipa niamrangni ning·o FIR-ko ka·aha. Me·chikma saksani jatko chonnik onnike kragija kattarangko agangipani video da·o online-o gipenga. Pa Sangmani aganani gita Salgro Salaram jolni manderangni kosako kragija dakanirangko dontongatna nanga. Aro a·songni je biapoba dongbo pilak Indiani manderangkon apsane ra·na nanga. Turani Don Bosco College 2026 bilsini National Science Day-ko Women in Science Catalyzing Viksit Bharat ine pangchakani kattako donenba maniaha. Assistant Commissioner Banmanlang War Lyndem mongsonggipa sokgipa ong·eming, Vice Principal Reverend Fr John Paul Tirkey aro Dr Madhusudan Saha ma·ang baksa ia manianio bak ra·aha. Ia manianiara rimchaksoani gitko ring·ani aro lamp-ko so·ani baksa a·bachengaha. Me·chik scientist-rang jekai Marie Curie aro Kalpana Chawla ma·angni on·gilanirangko janapeming STEM-o me·chikrangko bang·bate bak ra·china gita Lyndem didiaha. Ia manianio science model tarisusaani, quiz susaani, presentation-rang aro chegiparangna boksis on·aniko ong·ataha. India aro Nepalna watatgipa Apostolic Nuncio Leopoldo Girelli February 28 tarikoni March 1 tarikona Turaona re·bagen, jean Vatican Ambassadorial-ni A·chik a·songona skanggipa changna re·bachengani ong·enga. Da·alni koborrang iarangsan, sakantikon ia koborrangko knatimsoanina mitela.